Арзаҳалқәа рыдкылара анхыркәшахалак ашьҭахь нанҳәа мза 26, 27 рзы ахәыҷтәы студиа Нарҭ имҩаԥнагоит акастинг. Уи иалахәхарц рылшоит ахәыҷқәа 8 шықәса инаркны 16 шықәсанӡа зхыҵуа рҟынӡа. Акастинг ахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа зегьы иаздырхиароуп еиуеиԥшым адҵақәа. Аԥсуа бызшәа адырра зегь реиҳа ихадароуп. Актәи адҵа уи ахәыҷы даԥхьароуп ажәеинраала, мана ажәа маан, иаҳҳәозар, убасгьы ауеит уаԥхьар ацыԥҵәаха ажәабжь аҟынтәи иааго. Анаҩс ахәыҷы иҳазирхиоит ашәа, убасгьы акәашара цыԥҵәаха. Иазгәаҭатәуп, ахәыҷтәы студиа Нарҭ ахәыҷқәа ралԥшааран еиҳа изызхьаԥшуа акы акәны ишыҟоу дара ахәыҷқәа рхаҭақәа рхымҩаԥгашьа, урҭ ргәацԥыҳәара атеатр асценаҿ аҽазыҟаҵараз. Ахәыҷтәы театр асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭодуа иажәақәа рыла, ахәыҷқәа атеатр уамак ргәы зымцозаргьы, аҭаацәа ражәа иахыԥом. Иҟоуп аҭаацәа мчыла зхәыҷқәа аазго, аха уи алыҵшәа хымԥада иоуӡом. Убри азыҳәан ҳара иаҳҭахуп ахәыҷы иҩныҵҟатәи абри ииҭаху ипотенциал ҳбар, хымԥада ҳара ҳицхраауеит, астудиаҿынгьы аус ицура еиҳа имариахоит. Ҩышықәса раԥхьа Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иаԥҵан ахәыҷтәы студиа Нарҭ. Убасҟан раԥхьаӡа акәны иагьымҩаԥысит арзаҳалқәа рыдкылара актәи агәыԥ ахь. 15-ҩык ахәыҷқәа агәыԥ иахыԥхьаӡалан. Астудиа аԥҟарақәа рыла дара ҩышықәса аҵара рҵоит, анаҩс атеатр ахәыҷтәы труппахь ирышьҭуеит, насгьы агәыԥ аҿы рҵара шыхдыркәшаз ала аршаҳаҭгақәа рырҭоит. Исҳәар сҭахуп, дара ахәыҷқәа астудиа аҟынтәи иалахәуп еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿын, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асцена дуҿын имҩаԥысуа. Иаҳҳәозар, Ромеои Џьулиеттеи убраҟа иалахәуп хәҩык ахәыҷқәа, убасгьы Таиф Аџьба изку аспектакль Мадина Аргәынԥҳа иқәлыргылаз убраҟагьы иалахәуп. Лассы-лассы имҩаԥысуа апроект аԥсуа литература ашедеврқәагьы убраҟа ахәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит, ирыԥхьоит еиуеиԥшым аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа. Акарантин аамҭазы актәи агәыԥ аусура аанкылан, урҭ онлайн ала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон, цәыббрамза 1 инаркны аҽазыҟаҵарақәа ирыццахоит. Ҳара маҷк ҳшәон ахәыҷқәа ишрыдыркыло, ишыҟало, избанзар, уҩыза аԥышәа ҳамаӡамызт, иаҳҳәап, аинтернетла аицәажәара. Аха ахәыҷқәа даара ибзианы ирыдыркылеит, иаҳҳәап, даҽа ҟазшьак ала иазнеит. Убри азыҳәан, ҩымз инҭагӡаны ҳара ахәыҷқәа изыҟаҳҵон актиортә ҟазара аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон, убасгьы асцена бызшәа, анаҩс ҳара имҩаԥаҳгон ахореографиа зку аҽазыҟаҵарақәа. Ахәыҷтәы студиа Нарҭ аԥҵара хықәкыс иамаз аҟазара злоу ахәыҷқәа ралԥшаареи, иара убас аԥсуа бызшәа аӡыргареи роуп, аханатә ари аус аԥшьызгазгьы рыгәҭакы алыршара рылшеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.